Salam alaikum, Tata Hadidja Guy. Wa alaikum salam, watukufu, hama nde namna nazamba tout à l'heure. Yauka ngaridjo wanisa ri réintervenir mbapvi uhusu le suala, masuala muhimu ikao yatokeyao harumwa entsi, par rapport yahe hawa ivumao, que ça soit Mayotte, que ça soit dans le pays. Mais nous allons essayer, riwonese mbapvi. Mwanama Patrick, salam alaikum. Riwonese mbapvi ze position zahatru par rapport ya masala mendji ikao ngatokeyao harumwa le suala linu. Sha ngamfikiri, ces derniers temps, rienshi ye intervention, samahani, rienshi ye intervention ya Maître Mzimba, ikao haifanya usiku wa juzi, intervention ikao si wasaya hau si madjaleo, riaminiyo ye ntsi, riaminiyo ye siasa ikao, riaminiyo ye ntsi, riaminiyo ye siasa ya Komori. Riwono afdhwali leo ridje riwonese mbapvi ze fikira zahatru, djumwa le suala, hau djumwa ye makalima Maître Mzimba yayatekeleza usiku wa juzi, harimwa ye média Facebook FM, ikao owindjini wahanyu, hau windji wa Wakomori walio harumwa ze réseaux, na si ridungao we hawa jimla ya siasa. Haina mndru haifasiri namna yaonao maslaha, pvatsu sisi ngaridjo udja rifasiri he namna radunga ye mahadisi, mwanasha wangu Fakri, salam alaikum. He namna radunga ye mahadisi, he namna raishia izo Maître Mzimba yazamba. Ikao ha masikitifu, harumwa ze ndrongoo ndjoka hamba pvanu pia, tsidjo hutadjia, eka ngapvo ndrabo ndjoka djapvo hari, hau ndrongoo nazamba apvo. Mwonao ka izo tsi kweli, mndru yatsi hésiter, mwanama Idris, salam alaikum. Mndru yatsi hésiter, yanandisha beka ze ndrongoo izo bo shahiri, zitsi ndrongoo za kweli. Uhusu le suala, uhusu ze ndrongoo Maître Mzimba yazamba juzi, ikao vraiment j'étais déçu. Jusqu'à maintenant, je suis déçu. Parce que ndjaka ufikiri ka harumwa situation particulière hama nda inu, Mzimba ngudjoka hudja, Maître Mzimba, samahani, ngudjoka hudja yafanya intervention hama nda ila, ikao imnika image indrwadjina, hau iconfirme Wakomori, image ikao hakaunikiwa yo, ça fait des années, leo hakwadja confirme ka vraiment nge harimwa ye statut. Eka leo ye Komori, ho ujimlifu wahayo, wandjia harumwa crise hele suala la he opération Mbushu, ikao ubidi ke pvanu ngiyo en cours Maore, sha tribunal ya Maore wa intervenir. Tsika ufikiri ya ukana Maître Mzimba ngudjofanya djarazida yandzishiye, hau yapare Msaidié en privé, yamfanyiye proposition, watso handza wamfanyiye zo publiquement, hauka razida hazifanya, hapara Msaidié en privé, hamfanyiya ze proposition, izo wo waonao maslaha, hau izo yeye yaonao maslaha. Sha ye fait ya ukana Mzimba ngodjo leo upare média hama Facebook FM, udjuwa uka nge idungwao mahalani pia, ufanye déclaration hama nda ila, en comorien, en français, uka uriconfirme ya ukana ye parti yaho ye yindji, vous travaillez pour la France, mais pas pour les Comores. Dieu merci, heureusement que Wakomori kwadjaparo hunika uaminifu, wende harumwa dhwamana nkuu za daula, haka wanu wadjuwao izo Mwenyezi Mungu haka udjuwa izo djoka udjiri, leo haka hudja yaribenuli. Comment leo, randzi rindjia likoli, hata ridje ihundre leo. E mafundi warisomesa, wa sharia, e mafundi warisomesa wa tarehi, e mafundi warisomesa wa siasa. Haina mndru ye usisindria harumwa le kalima la ukana, historiquement, géographiquement, culturellement, religieusement, Mayotte est comorien. Administrativement, kayina udjuwa uka Komori parce que kayitsu administrewa ne Komori, sha nge administrewa ni ntsi ndrwadjina. Un. Deux. Aux Nations Unies, waonesa ka Maore yinu Komori. Raha kapvwadja roha ipvandre shindrwadjina sho Nations Unies, o metro mzimba, shionesao ya ukana Mayotte yo tsi Komori. Yapvo jusqu'à preuve de contraire, Mayotte yo Komori. Eka leo metro mzimba, ye intervention yaho ya shingazidja na shizungu, redjuwa we sha tsongeza uka ifanya shizungu, ngodjo uonese ukana nari respecte ye choix yaho wa Maore, ba waka utsaha wake ma indépendant. Maître Mzimba ngamhurapele. Hauka izo ndrongoo uzidjuwao, sha ngofanyo semblant uka kutsuzidjuwa. Yauka ze élections zaka ufanyishiha, kazidjaka ufanyishiha des élections partielles, des élections za zisiwa, isiwa ha isiwa. Sha zika ufanyishiha élections zahe zisiwa za Comores, référendum pour l'indépendance des Comores. Pas d'Anjouan, pas de Mwali, pas de Ngazidja, pas de Maoré, mais des Comores. Et quand on parle des Comores, à l'époque, avant 75, c'était Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, Maoré. Ça veut dire, e résultat idjo urengwa apvo, Maître Mzimba ngamzambo na zinu ngozidjuo, e résultat idjo uroha apvo, yo nde résultat idjo urengwa dans l'ensemble yahe zisiwa. Il se peut que Mfarantsa hawahi hadjitrompe, bese hadofikiri ka ngudjo ka uganye, hakubali. Mais bon, izo ngaridjo do zamba usoni. Ze élections zaroha apvo, kazidjaroha za uka Mwali wakubali indépendance, hau Ndzuwani wakubali, Ngazidja wakubali, Maore waharaya. Ah, ah. Suffrage universel, ezisiwa zo zine wakubali ye indépendance. Iyo ngiyo hama eka Bambao ya Mbwani, ntsina uvumbua bavu la wandru. Bako shido mashaka. Iyo ngiyo hama Bambao la Mbwani, Ikoni, Mbashile, Serehini, Mwandza, za Mbwani, Ndruwani. Rikubaliana ka pvasa ngarandzo rike ma indépendants. Bambao ya Mbwani, sha tsi Ikoni hau Mbashile, hau Mwandzaza, hau Serehini. Ah, ah. Nde Bambao ya Mbwani, yangulo be midji yo, yontsi pia. Rikubali ke ngarandzo rirenge indépendance. Sha Mbashile wavoti non, par exemple. Emidji mirwadjina pia wavoti oui, badi Mbashile. Mbashile kwana udjuwa urenge indépendance parce que yika utsanganye Bambao ya Mbwani, na Mbashile nge harumwa Bambao ya Mbwani. Yapvo kapvatsi indépendance. Ba hiyo nde yadjiri bo Maître Mzimba, baina hezisiwa, ezisiwa ezo ziraru. Wakubali ya ukana ngarengawo indépendance yahe Komori. Tsi ya Ngazidja, tsi ya Ndzuwani, tsi ya Mwali, tsi ya Maore, yahe Komori. Yapvo Maore nge harimwa e Komori, Maore nge indépendant. Ibakisha ka Farantsa harenge haigozi sha nvu. Maître Mzimba rika ufikiri ya uka harumwa situation hama nda inu, ngodjo ka hudja urifanyile proposition yaho. Tsi nde apvasa inu, tsorinike proposition yaho wakati waka ministre des Affaires étrangères. Wakati waka ministre des Affaires étrangères, tsorinike proposition yaho. Yo wakaniyo wakati iyo, yangalihe yedjo rumishiha apvasa inu kena urumishiha. Mais Mzimba, vous ne pouvez pas être ministre des Affaires étrangères, pas ministre de la Justice ou de l'Intérieur, ministre des Affaires étrangères. Ça veut dire que la Maore linu, lika ho concerné haku hane ma ministre wandru wadjina. Quelle est la proposition que vous avez faite à l'époque ? Qu'est-ce que vous avez proposé aux Français à l'époque ? Quelle est la solution que vous avez préconisée à l'époque ? Qu'est-ce que vous avez proposé au président dont tu étais son ministre des Affaires étrangères pour trouver une solution harumwa question Maore ? Maître Mzimba kudja paro rambia. Hudja leo, d'un coup, baf, uheya, Facebook FM wadja. Dieu merci, Ubeidi, ya hundre hikima ya huzisa suala. Sha ngaridjo lidja hosoni ho. D'un coup, baf, zidja, ben, ouais, il faut respecter le choix des Mahorais. Ben, le choix des Mahorais, c'est le choix des Mahorais. Wani ngedjo ka hama ndami. Niharayi na be mi tsi Mwikoni. Tsendza ngu samba mbodoni, wa mdrumshe wangu. Mi tsi Mwikoni. Apvasa ntsikubali ya ukana mi tsi Mwikoni. Mais ça montre pas que Ikoni ila tsi yahe Bambao ya Mbwani. Mon choix Ye choix yahangu, kayitsu engager toute une île. Parce que ye terre, ye Maore, she isiwa wisho, sha Komori. Eka walo buhari, wamba kwatsandza waki wa Komori, she isiwa shila sha Komori. Ngamfikiri, izo ndizo Maître Mzimba yatsohelewa. Eka ngwandzo respecter ye choix ya wa Maore, ça veut dire que wakati waka ministre des Affaires étrangères, wene ezi yaho, nyinyi mwa éloigner Maore, hata leo ilo ndziro hoka wanu wa irécupérer. Ani, wanu wadjiuzisa masuala. Parce que karadjaka ulinda intervention ya manda ila ya Maître Ibrahim Ali Mzimba, sha pvasa inu ngari confirmer ondrongoo zindji za mishihao. Wana wahe Mfarantsa, wana wa Farantsa wadu, les pions de la France dans nos pays. Wakomori wendji ngwahutiyao harimwa ye cadre, Maître Mzimba. Hudja, ani, ngori vumbulio des principes. Pvanu principe, Maore, djau, juridiquement ketsi Farantsa, pvanu ayi, pvanu exception, pvanu exceptionnellement, pvanu exceptionnellement. Oui, Maître Ibrahim Ali Mzimba, oui, exceptionnellement. Mais, eki sharia, waka pvadjiuka exception, eka kapvatsi principe. Esha tsongeza ridjo amba kana ngiandzo rihundre, ani, ngiandzo rihundre une résolution hau rihundre shawiri. Exceptionnellement, ndapvo ya ukanga u principe, ye principe, inamna yafanya, karina udjua huirumia pvasa ingi, rihundre solution. À l'immédiat, il faut utiliser l'exception. Ba ine suala la Maore. Kuna udjo udo rambia kana ngiandzo warengwa des mesures exceptionnelles, mesures exceptionnelles. Oui, mais il y a des principes. Karina udjo rambia ka Maore, yo tsi ya Komori. Alani ya ukana, ngaridjuao ya ukana Maore 100% comorien, il reste que administrativement, ketsu gérewa ni Komori. Le principe, c'est ça. Mayotte est comorien. Karina udjua ke ye principe ngiyo pvanu, ridje rido rumia exception, harumwa ikao, harumwa pvahanu ikao, ye principe kayitsina ambiguïté. Ntsudjua ka ngamdjelezo nayi. Ka ngamdjelezo nayi, nyi wandru mlapvo na mdo nambia ka bo mze tsi nde heli ilo. Je répète. Karina udjua urumia exception, harumwa mahala nikao, ye principe kayitsina ambiguïté. Maître Mzimba, je suis désolé, kuna udja udo rambia kana rwarengwa mesure exceptionnelle, harumwa le suala Maore, parce que Maore, statut yao wakubali ka wa Farantsa respecte choix yao. Mais non. Non. Je suis désolé, karina udjua, parce que e principe, yaani, wo muasas, ye shiwe, ye fondation, nge wonesa uka Maore ngiyo Komori. Ze ntsi, bali hata wazungu ngwaonesao ya ukana Maore yo Komori. Yapvo ntsuelewa namna wa Maore wao, les personnalités, yaani, ndo wa Maore wao. Eka kwatsandza wake wa Komori, kwana wadjudjua kwa, djapvo kanga Wangazidja walo hunu, watsona wo, yaani, wo Wangazidja, wo rongoa Shingazidja, sha ki makartasi watsi Wangazidja, parce que kwatsina ezipvandre za Shingazidja, sha ngwana zipvandre za Shifarantsa, bahi ngwadjudjua uka heli ilo. Sha ye tarehi ne arudhi ya Maore zila za Komori, bo Monsieur Mzimba. Halafu, je ne vois pas ya uka hoka urenge intervention yaho, mais directement, il faut respecter le choix des Mahorais, il faut respecter le choix des Mahorais, comme les autres îles, ils ont fait leur choix. Mais non. Les autres îles, ils ont fait le choix de tout un archipel, mais pas de chaque île. De tout un archipel. Et quand on parle d'un archipel, Mayotte fait partie de cet archipel. Tsudjua ka ngamdjelezo nayi, ngamdjo udo nambia kana bo mze, ngodjelezo nayi. Na ravance harumwa le question la Maître Mzimba. Handza reke wa benufu, harumwa le suala linu, Maître Mzimba. Un, faites-nous votre proposition, wakati waka ministre des Affaires étrangères, wakati waka député, e proposition wewe wayiproposé ma collègues waho, ma anciens collègues waho député. E proposition wewe wayiproposé e sirikali yaho wakati waka ministre des Affaires étrangères, et le président que vous étiez son ministre des Affaires étrangères. C'est quoi la proposition que vous avez faite par rapport yahe le suala la Maore. Riishiye si Wakomori madjaleo. Eka ngawo ne proposition yo hata pvasa inu, yinike sirikali. Rangaliye eka ngedjo rumishiha harumwa le suala la Maore. Mais en aucun moment, aucun Comorien ne vous permettra ya uka udjipermettre, udo hamba kana Maore, faut respecter le choix des Mahorais, ils veulent être français. Pvanu kapvatsi mndru aparo zilwa, heni wandzo wake Mfarantsa, nguko Mfarantsa. Badi mimi, hauka mi tsi harurenga nationalité, ngamwandzo nike président Komori. Apvo ntsina urenga nationalité ya Shifarantsa, uka ngamwandzo nike raisi. Sha, hena mndru andzo arenge nationalité ya Shifarantsa, nguirengo, eka hadungu ze ndzia normal, nguirengo. Mais la question de l'île, l'île, l'île mahoraise, c'est une île comorienne. Bo Maître Mzimba. Redjeyo wa huruma udjo fanya intervention ya djana, uwambiya ukana, pvanu Wakomori madjaleo, ngwadjo ushinda wa distinguer le suala la Maore ne actualité politique yahe ntsi. Karitsi harumwa période ya ukana, ngodja urenge le suala la Maore, baka mtsuandza Azali, mli mélanger, mtsu Azali harumwa problème. Yapvo tsi ndo pvahanu wandru waliyo. Wanu ngwa harumwa kana inu question ya Maore, le suala la Maore shinu isiwa sha Komori, randzi pvala hata pvanu, ngari aminiyo. Ngari kubaliyo, ya ukana she isiwa shinu, shinu sha Maore. Hata mwana hangu namzaya juzi ulo na 6 ans, 5 ans. Pvo namonesa ka inde Komori, hanuzisa esa c'est quoi, tsimwambia Mayotte, esa Anjouan, esa Mwali, esa Ngazidja, c'est les Comores. Yapvo dans sa tête, esa ngudjuo ka Mayotte est comorien. Ngudjo dja usoni hado ambilwa ka pvala Mayotte est sous occupation française. Sha ze base, Mayotte est comorien. Le choix des Mahorais, c'est pas le choix des Comoriens. Wakati waka ufanya référendum. Le choix des Comoriens wakati wa référendum, wa demander l'indépendance. Ika wa Maore wamba kwatsuhandza, Farantsa ha profiter, hadja harenge opposition. Tsika ufikiri, Monsieur Mzimba, ye intervention yaho, ye proposition ndjoka udja ufanyiwa Komori, franchement, j'avais cru que ngodjo ufanya proposition idjoka présentable, wa Komori, si madjaleo surtout, ridjo helewa ka voilà, c'est une proposition d'un avocat de renommée internationale, c'est une proposition d'un ancien ministre des Affaires étrangères, c'est une proposition d'un ancien député, c'est une proposition d'une haute autorité de l'État, rikubali. Mais vous nous avez pas fait une proposition, Monsieur Mzimba. Et la seule proposition naishiya harumwa ye vidéo yaho, sauf erreur de ma part, Azali doit mettre en place un gouvernement de salut public. Mais c'est pas une solution, Mzimba, je suis désolé. Je suis désolé, c'est pas une solution harumwa ye crise ya Mayotte. Azali doit mettre un gouvernement de salut public. Pourquoi faire ? Et c'est la solution. Un gouvernement de salut public, harumwa question ya Maore. Est-ce que c'est la solution ? Pourquoi ce gouvernement de salut public, wakati waka ministre des Affaires étrangères, wakati waka député, pourquoi vous n'avez pas fait la proposition aux autorités de l'époque ? Parce que je pense que époque mwakanyo, de l'époque, vous étiez aux alentours ya he visa Balladur. Je pense que yapvo wadjoka effet. Parce que mkaya harumwa période ya he visa Balladur. Yapvo wadjoka waka effet, e période iyo. Mais pas maintenant. Un gouvernement de salut public, c'est pas une solution pour la question de Mayotte. Monsieur Mzimba, je suis désolé. Na ntsu amini ya ukana, harumwa crise ya manda inu, na randza Azali, ritsandza Azali, sha nga mndru djo dja ya proposer solution ya gouvernement de salut public. Quand même. Quand même. Nous sommes en 2023. En 2023, il y a des enfants, des Comoriens, bien calés dans leur tête, qui suivent le monde comme il va, qui réagissent, qui ont des bonnes solutions. Karitsi aux années 90, aux années 80. Essayons de poser les points sur les i, mais pas les points sur des t. Parce que kayina usomeha. Kayina usomeha. Je suis désolé encore une fois. Un gouvernement du salut public, monsieur Mzimba, il n'a pas sa place harimwa ye crise ya Maore, wakati rilo nuwo unu. Sinon, si un gouvernement de salut public, yikana sa place harimwa ye solution inu, vous étiez sur, ani, hukaya harimwa ho mahalani. Ze ndrongoo zabidi zifanyishihe. Parce que vous étiez ministre des Affaires étrangères, ne l'oublie pas. Le ministre des Affaires étrangères, wo nde wa mwando ya concerné wane le suala la Maore, hauka hayina zi tourné ngazidja wa oranzi, ngazirendo ha raisi. Est-ce que ce gouvernement du salut public, huka hui propose? Jamais. Huka député. Est-ce que wakati waka député, huka ufanye proposition yaho inu à tes collègues, à vos collègues députés, pour un gouvernement de salut public, ba ngwadjohundra solution harumwa question ya Maore? Jamais. Kudja paro zifanya. Leo, comment un gouvernement de salut public idjoka udja ihundre solution harumwa le suala la Maore? Comment? Là, j'ai compris que le seigneur na wandzani waho, hau wewe ngwandzo undjie mwe sirikali, hau la France veut te proposer, quand il y a un gouvernement, entre guillemets, de salut public, izo pia, il se peut. Ika kudja runika explication, ngaridjo helewa ka izo ndizo wewe wandzao. Izo ndizo riyo. Sinon, enge monsieur Mzimba, le suala la Maore linu lika hutenir à cœur. Ze propos za Céline Pino yazamba juzi à la chaîne LCI. Ya uka, je lis ce que Céline Pino hazamba LCI, ça s'achète ce genre d'État. Au pire, ça se menace. C'est un chroniqueur. Harumwa ze télé nkuu za dunia. Yasubutu yatenir des propos comme ça. Ça s'achète ce genre d'État. Au pire, ça se menace. Monsieur Mzimba, huka député, élu de la nation, représentant de la nation, huka ministre des Affaires étrangères, je sais pas combien d'années. Vous êtes avocat. Céline Pino, il a tenu des propos comme ça. Ça s'achète ce genre d'État. Au pire, ça se menace. Et réaction yaho, qu'est-ce que vous avez dit? C'est quoi votre réaction? Hwamba ndrongo hindri? Huka devant Facebook FM, la chaîne des réseaux sociaux, le bien suivi partout dans le monde. Et suala inu kudja yamba hata. Un chroniqueur qui menace tout un État, qui dénigre, qui menace, qui dénigre, qui manque de respect, tout un État. Mzimba, ngo faisait partie de ma haute autorité politique de l'État. Des propos comme ça, kuna udjo amba ka kudja zishiya. Tu n'as même pas eu l'audace, tu n'as même pas eu le culot, vous n'avez même pas eu, désolé d'utiliser le tu, vous n'avez même pas eu le courage de condamner des propos méprisants. Hama ndeza Céline Pino. Au moment que deux Français blancs et blanches, ils ont tous condamné. Et je rends hommage à l'ambassadeur de l'Union des Comores à Paris, qui vient d'envoyer un courrier de mise en garde à la direction de LCI, suite aux propos de Céline Pino, yazamba, il y a quelques jours. Halafu, eka leo wandru waswili daraja, des politiciens, eka wandru waswili daraja, des politiciens, hama Maître Ibrahim Ali Mzimba, eka wandru waswili daraja, des politiciens qui réagissent, hama Maître Ibrahim Ali Mzimba, harumwa les questions la Maore. Wandru hama nda wanu, wandru wandru ikao, wa Komori, wandru wandru ikao, kedjabidi, randzi pvala hata pvanu wandru paro djo wanika uaminifu. Wandru ikao raha udja waswili au pouvoir. Sha ngwaonesao ze positions zahao. Ngwaonesao ze intentions zahao. Surtout harumwa suala hama nda linu. Harumwa suala hama ndalini. Le suala la Maore. Olioka, kutsuandza Azali. Mais tu donnes pas la force à l'ennemi. Kutsuandza Azali. Mais tu montres pas à l'ennemi des Comores, ya uka pvanu à l'intérieur, vous pouvez avoir des hautes autorités walio derrière vous. Hauka ntsu amini ke ma opposants wa Azali walio Komori. Mwinyi Baraka, Razida, Barwani, nele tengo lahao. Ntsu amini ke ze ndrongoo mzimba ya zamba, wadjo subuti wahe pvala wazambe directement comme ça, ntsu wakawesa wazamba. Tsimwambiyani ya ukana Razida akana proposition, hapara Msaidiye. En privé, hamfanyia ze proposition zahahe. We yatsohandze yamfanyile zo publiquement. Et ça, je le dis avec certitude, parce que mi na toutes les preuves. Sha ntsu amini ya ukana ma opposants wao wadjo subuti waheye, wambe izo mzimba yahamba. Ikao si wahandju menga si ma déçus. Mzimba un, kuna udjo udo rambia kana ye solution, mpaka wahentsi Azali yahentsi gouvernement de salut public. Bado pvanu wadjo unda solution hamwe le suala la Maore. Mais non. Sinon, wakati waka ministre des Affaires étrangères, pourquoi vous n'avez pas formé ce gouvernement de salut public ? Uka député, pourquoi kudjafanya proposition yahe sirikali au ya ma collègues wa député, wafanya gouvernement de salut public pour trouver une solution ya le suala la Maore ? Non. Kudjaifanya. Yapvo ntsuona gouvernement de salut public, badi kanga wana wandru wandza wandje hamwe sirikali, hangu wandru ndja harumwa sirikali. Ça sert à rien. Tsopvira udwa una Azali ko udjo honde umono, ngawane ze numéro za téléphone zahao pia, udjo wapara, wambe kabla ntsu yandza ndje hamwe sirikali. Ndrongoo nyangu iyo. Mais gouvernement de salut public, je suis désolé. Iyo tsi ndedjo ka udja ihundre solution harumwa le suala la Maore. Je suis vraiment désolé. Deux, Monsieur Mzimba hurambia ya uka, il faut respecter le choix des Mahorais. Il faut respecter le choix des Mahorais. Mais le choix des Mahorais, comme des Grands Comoriens, comme des Anjouanais, comme des Mohéliens. Pvanu wa Komori, tsi zamba ndro, walio Komori na walio Farantsa hunu ntsi pia, haina mndru udjo fanya sho. Ngwafanya sho wake wa Farantsa bahi, watsikena hata makartasi ya shikomori. Ngapvo wafanya sho wakene double nationalité. Ngapvo wakena sho yaka ngarenshio Farantsa, sha ngaribakishao ne mba séjour yahatru. Hama ndami. Izo choix personnel. Mais le choix historique et politique, no wakati ye Komori waka urenge indépendance, kudja paro ishiya bo Maître Mzimba wenda pvahanu, wamba ukana, l'île de Ngazidja ou d'Anjouan ou de Mwali, ils ont pris l'indépendance en 1975. Wotsi wamba les Comores wa accéder harumwa indépendance yahao le 6 juillet 1975. Les Comores warenge istiklal yahao le 6 juillet 1975. Les Comores, les Comores. Kudja paro ishiya amba isiwa Ngazidja, les Comores. Et quand on parle des Comores, on parle d'un archipel. Na harumwa ze carte za dunia pia, l'archipel des Comores est composé par quatre îles. Kuna uhenda harumwa carte harumwa dunia kamili, uone archipel des Comores nge composé par trois îles, composé par quatre îles. Apvaha ndo pvalo ma informaticiens wa shimaore na nusu wa shingazidja wadongo effacer ye Mayotte harumwa carte. Mais ils arriveront pas. Yapvo Maître Mzimba, o wakati wahe indépendance ya Komori, kaidjaka urengwa isiwa ha isiwa, yadjoka Maore wamba ngwakao ma indépendants. Sha wakati wahe indépendance ya Komori, c'était l'ensemble des îles. Et l'ensemble des îles, yapvo wandru wakaulinda suffrage ndzima, universelle, nde suffrage yaho wa Komori. Yapvo wa Komori, c'est dans les quatre îles. Et les quatre îles, ils ont voté oui pour l'indépendance. Mayotte, owindji waho wa Maore, katsi ndo wa Maore pia, owindji waho wa Maore, wamba non à l'indépendance. Sha e non iyo, kayidja primer sur le oui des restes des Comoriens des autres îles et certains Mahorais qui étaient dans l'île de Mayotte. C'est là, Maître Mzimba, nandzo nihu apaiser mbapvi. Yelewe ye uka e choix ya hayina Maore mdzima, yo ngudjo djo fanya e choix yahe nde iho yandzao. Sha e tarehi ne Komori, les Comores est indépendant depuis le 6 juillet 1975, rihundru ajali mbi na bahati mbi ya ukana pvanu rihundru Farantsa ngena nvuu nasi, il a accaparé l'île de Mayotte. Alors, Maître Mzimba, hufanya interview yaho Shingazidja, hurudi apvo huifanya Shizungu, pour que wahuruma waelewe ya ukana, vous avez accompli la mission, vous avez dit ce qu'il fallait dire, mais ce qui est sûr, ntsu amini ya ukana ngapvo opposant wa Azali. Eka katsuandza Azali. Hau ngu amini ya uka question ya Maore yinu ngedjo trinya nvuu ye opposition. Sha ntsu amini ka ngapvo opposant digne de son comorianité, digne ne ismu ya uka ye politicien wandzo entsi, nake opposant, nake au pouvoir, yadjo subuti yahe yambe ze ndrongoo Mzimba yazamba. Ntsu amini. Hata Razida, hata Barwani, wao pia. Ntsu amini ka ngapvo mndru yadjo subuti yazambe. Bon, Maître Mzimba hazamba, hamba, parce que je pense qu'il est en mission. Mais le problème, c'est que ye mission kayina upasé. Kayina upasé, parce que hata Wafarantsa wao, ngwadjuao ukana ye Komori, c'est composé par quatre îles. Mzimba wawe, Maître Mzimba, amwesheleyo tsi ufanya interview au Palais du Peuple. Ntsudjuwa pvala ile ka problème hindri. Afikiri le période, en tout cas, wandru waka mna crise au Palais du Peuple. Tsi ufanya interview par rapport le suala Maore ilo nga collègue wangu journaliste yaliuzisa. Na miongoni mwa majawabu wayajibu, Mayotte est comorien et il restera à jamais. Halafu leo, je comprends pas. Je comprends pas. J'ai pas compris. Ye intervention yaho ya juzi. Na pvo il y a des années derrière nous, je sais pas, 10 ans, je sais pas, 15 ans. Hunambie contraire ya izo wahamba djana. Yapvo rielewa ya ukana peut-être, il y a eu des ficelles tirées quelque part, que voilà, allez, il faut parler, il faut défendre un peu la France à l'intérieur même du pays. C'est ce que j'ai compris. C'est ce que j'ai compris. Alors, mimi, tsina wenda hule, amdjuka zapvo, niramene Maître Mzimba, yaelewe, ya uka ye exception ya ivumbuao, ya uka pvanu entsi, pvanu ngasi harumwa crise, il faut pvabuhe exception, il faut pvabuhe, harumwa wakati rilo nu, la seule solution, harumwa crise ya Maore, ya opération Mbushu, e solution ndzima yakaya à l'immédiat, ndaila ndo uka wandru wabaye ze port, watsindje Maore, watsindje avion, ayi watsindje meli, idjo ngo ha Maore ibali ya ma clandestins. C'était la solution immédiate que sirikali ibidi wairenge. À l'immédiat. E sirikali wairenge. Eka leo Maître Mzimba, ngodji permettre, parce que il y a des ficelles tirées quelque part. À l'intérieur du pays. Utene des propos za uka pvanu ibidi wabuhe exception harumwa le suala linu, kapvana udjuwa uka exception, Maître Ibrahim Ali Mzimba, kapvana udjuwa uka exception, harumwa mahala nikao, ye principe, kayitsina ambiguïté. Ye principe, Mayotte est comorien, il restera à jamais. Même la France, il le sait. E dunia pia ngwadjuo uka Maore yo Komori. Owa Maore kakwatsandza wake Komori. Yo sawa no Wangazidja, watsandza wake Komori, nusu yaho walo Farantsa hunu. Na Wandzuwani na Wamwali. Ikao watsubakisha ne makartasi yawo ya shifarantsa, sha she isiwa, historiquement, géographiquement, culturellement, religieusement, na tsidjihindri, na tsidjihindri, na tsidjihindri, Maore est comorien, il le restera à jamais. Yapvo kapvatsi ndrongo za exception, na. Izo kazitsi. Kaya kapvana kudja ukaya. Le suala la Maore, kalina uhundriha shawiri, bahari pvwa hentsi wa gouvernement de salut public. Mana hindri ne gouvernement de salut public iyo, watsu ihantsi, watsu iproposer, wakati waka harumwa, waka ministre des affaires étrangères. Wakati waka député watsufanya proposition yahe gouvernement du salut public, wevumbua weyo. Wona, wonesa uka, peut-être bese nde djo hundra solution. Je pense ya ukana, inge uka wihantsi wakati waka ministre des affaires étrangères, ngamwelewa kana période yo vous étiez harumwa autour yahe période yahe visa Balladur. Ngamfikiri djo kaikana effet wakati iyo. Mais, kudjadjo djo huifanya. Parce que huka ujouer jeu yaho Wafarantsa, pas le jeu des Comoriens. Huka ujouer jeu yaho Wafarantsa, bo Maître Ibrahim Ali Mzila. Tous les respects que je vous dois, nous sommes en 2023, il y a des Comoriens, des enfants du pays, waelewao comment le monde évolue. Waelewao ya uka Azali nake mwi, nake mwema, mais la question de Mayotte était là, est là, il sera toujours là. L'État comorien était sans Azali, il est sans Azali, il sera sans Azali. Tsika ufikiri harumwa intervention ya Maître Ali Mzimba, jusqu'à preuve de contraire, tsika ufikiri ka ze propos za Céline Pinault, yazamba ka ce genre d'État, ça s'achète. Au pire, ça se menace. Tsika ufikiri ya ukana, ngodjo renge occasion condamner. C'est que Céline Pinault, il a dit à la chaîne LCI il y a quelques jours. Sha kudjadjo zifanya. Parce que vous êtes dans le même camp. Yapvo kudjadjo paro zifanya. Tsika ufikiri ngodjo condamner ce qu'il a dit Salim Mdere. Je sais pas si tu l'as fait ou pas. Mais c'est pas étonnant. Ça nous étonne pas, si madja leo. Yapvo leo, ri épargne ne ze gouvernement de salut public, ka ngwandzo undjie harumwa sirikali para Azali, ba ngauna numéro yahe, umwambie ka tsidjandza ndjie harumwa sirikali, point barre. Utsidja hudo ritiniya na gouvernement de salut public, hau machin, Mayotte n'est pas comorien. Kamna udja leo ridjo amba kana, leo, mndru amba hindri. Il faut respecter le choix ya wa Maore, riseba, wa demander wake, watsike ma indépendants chez les autres îles. Mais Mzimba, Mzimba, Maître Mzimba, tout le respect que je vous dois, les élections n'ont pas été des élections partielles. En 75, avant, je sais pas, wakati Komori yakaurenge indépendance. Les élections n'étaient pas partielles, yadjoka, Mayotte warenge, wabakishe ma dépendants de la France, halafu les autres îles, ils veulent l'indépendance. Je suis désolé. Les élections n'étaient pas partielles. C'était toute l'archipel. Tsika tsi donne exemple pvanu au début. Yo ngama Bambao ya Mbwani. Bambao ya Mbwani, c'est composé par quatre communes, par quatre villes. Cinq plutôt. Ikoni, Mbashile, Serehini, Ndruwani, e Mwandzazambwani. Iyo ngiyo hama ka leo ngarandzo rike ma indépendants. Bambao ya Mbwani, tsavu bwa bavula wandru bako shindo baya. Bambao ya Mbwani, ramba ngarandzo renge indépendance. Karidjamba Ikoni, karidjamba Mbashile, karidjamba Serehini, ramba Bambao ya Mbwani. Iyo ngiyo hama kamba re de Komori. Yawe Bambao ya Mbwani hamwe midji iyo, ngarandzao e suffrage yahe midji iyo, yawe suffrage yahe midji iyo, eka Serehini hau Mbashile mdji mdzima wamba kana, si karitsutsaha rike ma indépendants, ngarandzo rike ma dépendants. Karitsutsaha indépendance. She midji mindru adjina, wende alina ni mite ngarandzao indépendance, yapvo ye choix ya wa Mbashile, hau wa Serehini wa Haraya, je suis désolé, yapvo kayina udjuwa, uka mdjumwa ye choix yahe midji ila piya. Ngwadjoka obligé wadjisoumettre. Yo nde namna sisi rasomesiwa homo likoli raelewa. Nde namna rielewao, riaminio hata dje unda apvasa inu, ridjo amini hata ridjo uroha hamwe ardhwi inu. Farantsa ngena nvuu, ngena ze puissance zahe, ngena ze droit de veto, ngena ze lobbying zahe. Voilà. Ngadi non, Mayotte, tu ne vas pas, tu ne vas pas, tu restes là. Voilà, c'est ce qui s'est passé. Halafu si wa Komori, embavu ntiti hatru ridjo fanya, ngaritsidjo do baya ze port. Ha, ayo ko karitsina mizinga. Ha? Ritsoona, ka ribaya ze port, ribaya port, deuxième jour ou troisième jour, je sais pas, e tribunal ya Maore wa suspendre ye opération Mbushu. Watsotsaha solution indrwadjina. Na mahadisi yendelea. Ngamfikiri ka ede mbapvi ridjo shinda, ridjo fanya. Sha tsi gouvernement du salut public, Maître Mzimba. Non, c'est pas ça. Wo wandza wandja mwa sirikali, wo wandza wandja harumwa ezi. Eka kudja harumwa crise ya Mayotte dja nguvu bo gouvernement du salut public. Wo wandza wandja mwa ezi. Tso para Azali, mko mkadjala ngwane numéro yayo mwambe, ngamwandzo ndjia harumwa ezi. Eno nyangu iyo. Apvo nge, harumwa le suala linu, katsi zimbapvi ledji, katsi rongowa namna yatsubidi ndrongo, sha ngam amini ka zinu pvo nahamba, ndjaba ndrongo zatsubidi zambwa, sha juste, tsuka hwandza ri recadre mbapvi, rionese ze position zatru, par rapport ha intervention ya Monsieur Ibrahim Ali Mzimba, avocat au barreau de Moroni, ya uka, ya intervention yahe, c'est une intervention indigne. Intervention ikao, je pense pas que c'était le moment de le faire. Je pense pas que Maître Ibrahim Ali Mzimba était la bonne personne yoka yafanye intervention ila, malgré tout haifanya. Maître Ibrahim Ali Mzimba haonesa sura yendrwadjina usoni mwa Wakomori, ikao Wakomori wendji wakahumnika statut yendrwadjina, statut ya mwana wahe Mfarantsa, statut ya pion de la France, statut ya, hakanikwa statut zindji, mais après son intervention, je pense que wandru wafikirio helilo, apvasa inu, je pense que ngwaona haki, hauka, c'était pas le moment, ya uka wandru ngwatsahao solution, idjo uka à court terme ou à long terme, harumwa question yadji présenter, halafu olioka, Maître Ibrahim Ali Mzimba, udje urifanye des propositions, des bonnes propositions, wandru warohe hamwe, wandru warohe harumwa ye problème inu, ngodjo ureo mpira wahe Mfarantsa, ngodjo udjalinye du côté de la France, contre ton propre pays, contre ta nation, contre tout ce que les Comoriens, ils attendaient de vous. Vous avez fait le contraire, Monsieur Ibrahim Ali Mzimba. Je suis désolé parce que ngarihwambiao que vous avez fait le contraire. C'est pas un gouvernement de salut public, de solution harumwa le suala la Maore. Je suis désolé. Ntsu amini, vous étiez là. Sinon, c'était la solution. Ce gouvernement du salut public, hudjoka huyi proposer, wakati waka ministre des Affaires étrangères, pour trouver une solution, vous ne l'avez jamais fait. Huka député, hudjoka hufanya, je sais pas, proposition, je sais pas, projet de loi, proposition de loi, je pense. Usoni ma collègue waho, hein, ya uka hinu wakati wadjoka problème, harumwa le suala la Maore, wahentsi wa gouvernement du salut public, ba ngedjo unda shawiri, vous ne l'avez pas fait. Aujourd'hui, ngodjo u écarter, encore une fois, urumie statut ya politicien yaho, u écarter Maore en donnant raison à la France. Je pense que c'est une trahison. Vous avez trahi la nation, Monsieur Ibrahim Ali Mzimba. Ça n'engage que moi. Et voilà. Et quand wandru wavumbuao question juridique, ya uka hwende hata hwamba ka c'est pas une question juridique, la question de Maoré. Non, la question de Maoré, c'est une question juridique, politique, en même temps. Kuna udjo wambe kana la question de Mayotte, c'est pas une question juridique. Non, non, non. Mayotte, la question de Mayotte, c'est une question juridique, politique, religieuse. Bon, pas religieuse, parce que c'est juste politique et juridique. Halafu namtafadhwali, nyi mfanyao siasa, mwaisa mwawaswili, mlio hosoni, hanasi. Mwaisa mlo na image za kiwandru wa siasa, hanasi ridjao leo. Mwaisa mlo na uoni wa kisiasa, mwaisa mlo na mabavu, mlo na fief, déjà mwakana dhwamana za daula, mwaritrendeya. Namkeradhi, Haina wakati mdjitamkao harumwa masuala sensible hama nda yanu, mdowanisa Wakomori, ba ishe nganyina statut zindrwadjina za tsatsaya, sha mdowanisa, mtsizipvenuwe djaharani, Wakomori wazione, hauka ngarinikao image mbi, hauka ngarinikao sura ya mbi, lugha shingazidja, zila ikao, ndo haina mndru yandzao yadje yafanyie yentsi, hama nde intervention ya Maître Ibrahim Ali Mzimba. Moi, jusqu'à maintenant, je me demande pourquoi Maître Ibrahim Ali Mzimba, ikao, ye intervention haifanya shingazidja, tout de suite après, haifanya shizungu, parce qu'il voulait confirmer, selon moi, il voulait confirmer walo hula watireo ze ficelles ya ukana, voilà, j'ai fait la mission. J'ai accompli la mission. Moi, franchement, mimi yo nde position yahangu, nambiye Maître Mzimba yaelewe ya ukana, haina pvahanu principe itsona ambiguïté, itsona tache, itsona taabu, uka wadjuka exception. Exception, yo hudja opvahanu principe ilona ambiguïté, opvahanu principe ilona problème, opvahanu principe ikao, wandru ngwa hésiteo, kwatsudjua, epvala dje, epvala dja, wakati wandru djwamba kana, bon, ngasi harumwa situation exceptionnelle, des mesures exceptionnelles. Voilà. Nafikiri yo nde position yahangu, puis après, on attend, hein. Tsizamba ndro ka ntsu amini yauka ema opposants wa Azali, ema opposants wa Azali, walio Komori, ntsu amini ka ngapvo mndru yadjo subuti, harumwa hawa wakati rilo nuwo unu, yambe ze ndrongoo Maître Ibrahim Ali Mzimba yazamba, parce que yapvo, c'est l'ennemi qui est dans notre camp. Ça veut dire c'est l'ennemi qui tient l'arme dans notre camp. Yapvo, on est tous morts. Eka yandui, nde ulo na, yaani, eka yandui wahatru, nde ulo no mzinga tsi bahi nge harimwa ye djanibu yahatru, yapvo piya rifu. Piya. C'est ce qu'il a fait, Ibrahim Ali Mzimba. Il y a des images yanika, et j'assume mes mots. Il y a des images yanika wa Komori. Après, haina mndru ngudjo ujuge namna yaona maslaha. Encore une fois, ngamdjo ziya pvanu, ni conclure, nambe ukana, c'est pas un gouvernement de salut public, Maître Mzimba, tsidjo ka udjana solution harumwa le suala la Maore, un, et deux, karina udjua rambe Maore, c'est, kapvatsi question ketsi juridique, ala ni ya uka, ngaridjua ukana, des questions comme ça sont, la majorité sont des questions juridico-politiques, zo waridjuao, et puis, après, karina udjua rambe ngari respecter we statut ya wa Maore, bo Maître Ali Mzimba, bahari wa Maore, wamba ngwandzo wake ma indépendants. Non, ze élections kazidjaka ufanyishiha partiel, ze élections kazidjaka ufanyishiha isiwa ha isiwa, sha ze élections zika ufanyishiha ha ismu ya Comores, l'archipel des Comores, et Mayotte fait partie de l'archipel des Comores. Mayotte devrait, à l'époque, être sous, se soumettre du suffrage exprimé par l'ensemble des Comoriens dans tout l'ensemble des îles. Mais bon, la France n'a pas voulu. Hagarde Maore comme bon lui semble. Après, aujourd'hui, ngarionao ya ukana, ngapvo wa Komori joue le jeu de la France, sans cachette, sans aucun, ani, watsina hata mba réserve, au watsina hata mba uria. Mais bon, yo nde choix yahao, mais je considère comme une trahison, zinu ngo Maître Ibrahim Ali Mzimba yazamba, ngamdjoka ntsi hamiche, she wandru wendji wasikire helilo, apvo nge hata mpaka lapvanu, salam, ngaridjo onana tsena wakati wasaya, na hwambia Maître Ibrahim Ali Mzimba, ka si je dis ça, ka si huelewana, karionana, si ulauliana. Si je dis ça, c'est pas par manque de respect, parce que ngamdjoka ndja manque respect, mais juste, ngamwambo, je contre ce qu'il a dit, je suis contre zinu ngo yazamba pia, harumwa le suala la Maore linu, na tsidjoka tsidjibiwa, enge, o wakati Céline Pinault yamba ukana, ça s'achète ce genre d'État, au pire, ça se menace. Il parlait des Comores. Ça s'achète ce genre d'État. Au pire, ça se menace. Tsikafikiri ka Maître Ibrahim Ali Mzimba, un ancien ministre des Affaires étrangères, un ancien élu de la nation, une haute autorité de l'État, un avocat, de renommée internationale. Tsika ufikiri ka ze propos izo, ngudjo zi condamner fermement, yaonese ukana non, des chroniqueurs comme ça ne peuvent pas venir manquer du respect aux Comores. Mais bon, il ne l'a pas fait. Apvasa ngareleao pourquoi il l'a pas fait, c'est parce qu'ils sont dans le même camp, ils jouent dans la même équipe. Yapvo ngaridjuao pourquoi il ne l'a pas fait. Tsika ufikiri uka ngudjo condamner ze propos za Salim Mdere, je sais pas, vice-président wa quoi, zo wadjuwa undani, il l'a pas fait. Je comprends qu'ils sont dans la même équipe, ils jouent contre les Comores. Apvo nge, l'histoire nous donnera raison ou tort, mais bon. Jusqu'à là, je vous passe le salam. Ngaridjo onana tsena wakati wasa tsena, inshallah.